Шупашкарта Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канаш ларӑвӗ иртрӗ. Унта тӗрлӗ регионтан ҫитнӗ йӑхташӑмӑрсемпе чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан культурӑпа искусство ӗҫченӗсем, депутатсем хутшӑнчӗҫ. Пухура мӗн пирки калаҫнине Алексей Енейкин итлерӗ. 18-мӗш хут иртекен Мӑн Канаш ларӑвӗнче малтанах Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов сӑмах илчӗ. Пухӑннисене пӗрлешӗвӗн 2020-21 ҫулсенчи ӗҫӗ-хӗлӗпе тата малашнехи тӗллевӗсемпе паллаштарчӗ. Иртнӗ ҫул ӑнланмалли сӑлтава пула Мӑн Канаш ларӑвне ирттерме май килмен. Ҫавах та конгресс ӗҫсӗр ларман. Кулленхи уявсемсӗр пуҫне шкулсенче ачасемпе тӗлпулусем, паттӑрлӑх урокӗсем йӗркеленӗ. Культура министрӗ Светлана Каликова та тӑван культурӑна аталантарас тӗлӗшпе патшалӑх пысӑк ӗҫсем тунине, ҫулсеренех тӗрлӗ конкурссемпе фестивальсем тата ҫитӗнекен ӑрӑва хамӑрӑн йӑла-йӗркене юратма вӗрентекен ытти ӗҫ-пуҫ ирттернине каларӗ. Ҫавӑн пекех чӑваш чӗлхине упрас, ӑна аталантарас тӗллевпе йышӑннӑ ҫӗнӗ программа пӗлтерӗшне палӑртрӗ. Унтан тӗрлӗ регионпа ытти ҫӗршывра пурӑнакан хастар ентешсене чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ ятпа кӑларнӑ медальпе тата ытти наградӑпа чысларӗ. Тутарстан, Чӗмпӗр, Самар тӑрӑхӗнчи вулавӑшсене чӑваш литератури тата ытти кӗнеке парнелерӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов та хастар чӑвашсене тав хучӗпе чысларӗ. Конгресӑн тӗрлӗ регионти пайташӗсем ларура ҫивӗч ыйтусем ҫӗклерӗҫ. Нумайӑшне ҫитӗнекен ӑру чӑвашла калаҫса ӳсменни пӑшӑрхантарать. Ҫак ыйтӑва патшалӑх шайӗнче паян тимлӗх уйӑрмасан ыран кая юлма пултарать. Ытлашши хускану тӑвас килмест ҫынсен. Шкул администрацийӗсем те, ача сачӗн администрацийӗ те Анатолий программа пур тутар чӗлхине вӗренмелли, ӑна вырӑс чӗлхине вӗренмелли программа. Нурлат районне килтӗм те ача садне кӗтӗм. Ачасем тутарла тата вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Эпӗ вӗсене чӑвашла сӑнусун та вӗсем пӑхса тӑраҫҫӗ, ӑнланмаҫҫӗ. Воспитательсем аванмарланса кайрӗҫ, заведующий те. Пӗлеҫ, пӗлеҫ вӗсем вӑтанаҫ кӑна. Мӗнле вӑтанаҫ вӗсем? Вӗсем вӗт-ха вырӑсла, тутарла аванах калаҫаҫҫӗ. Вот ҫав тери пысӑк проблема. Чӑваш Республикинче мӗнлерех ҫӗнӗ шкул уҫрӗҫ, вӗт-ха Франци, Китай чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Никам та ашшӗ-амӑшӗнчен ыйтмасть, никам та алӑ пустармасть. Вӗрентмелле-и вӗсен ачине Китай чӗлхине, Франци чӗлхине? Никамран та ыйтмаҫҫӗ ирӗк. Пӗлеҫ те вӗрентеҫ программӑпа. Чӑваш чӗлхине вара ашшӗ-амӑшӗнчен ыйтаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗнчен чӑваш чӗлхине вӗрентес килет-и, вӗрентме юрать тесе шутлатӑр-и? Ку мӗне пӗлтерекен япала? Тӑван чӗлхе предметне суйласа илнисене те эрнере пӗр сехет кӑна, унта та вырӑсла программӑпа вӗрентни кӑмӑла пӑснине палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Ҫав вӑхӑтрах ырӑ тӗслӗх те ҫук мар. Хыпар хаҫатӑн тӗп редакторӗ Татьяна Вашуркина Тетте тата ытти хаҫат-журнала халӗ республика тулашӗнче те ҫырӑнса илме май пуррине пӗлтерчӗ. Вӑл Тетте журнал питӗ меллӗ журнал. Унта чӑвашла, вырӑсла куҫарсах панӑ. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхипе паллашма, ӑна вӗренме питӗ меллӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ питӗ шанатӑп. Унсӑр пуҫне тата каласа хӑварас килет. Ҫамрӑксен хаҫачӗ ҫырӑнса илме пулать мӗнпур регионта. Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫата тата Тӑван Атӑл литературӑпа культура журналне. Пухӑннисем Иван Яковлева та аса илчӗҫ. Вӑл пирӗн халӑха пиллесе хӑварнӑ халалӑн 100 ҫулне тата чӑвашсене парнеленӗ ҫырулӑх 150 ҫул тултарнине палӑртса Аслӑ Вӗрентекенӗмӗр палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Мӑн Канаш ларӑвӗнче Чӑваш наци конгресӗн 5-мӗш вице-президентне суйларӗҫ. Вӑл Юрий Зорин. Ҫавӑн пекех конгресӑн 11-мӗш аслӑ пухӑвӗн кун йӗркипе делегатсен шутне ҫирӗплетрӗҫ. Чир ытлашши алхасмасан пуху кӗркунне иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин, Олег Цыпленков, Евгений Романов.